Le Bernica, perdu sur la montagne, entre deux parois hautes, il est un lieu sauvage, au rêve hospitalier, qui, dès le premier jour, n'a connu que peu d'hôtes. Le bruit n'y monte pas de la mer sur les côtes, ni la rumeur de l'homme. On y peut oublier. La liane y suspend dans l'air ses belles cloches, où les frelons, gorgés de miel, dorment blottis. Un rideau d'aloès s'en défend les approches, et l'eau vive qui germe aux fissures des roches y fait tinter l'écho de son clair cliquetis. Quand l'aube jette au mont sa rose bandelette, cet étroit paradis, parfumé de verdure, au-devant du soleil, comme une cassolette, enroule autour des pics la brume violette qui, par frais tourbillon, sort de ses profondeurs. Si midi, du ciel pur, verse sa lave blanche, au travers des massifs il n'en laisse pleuvoir que des éclats légers qui vont, de branche en branche, flux de diamants que l'une à l'autre épanche, de leurs taches de feu semées le gazon noir. Parfois, hors des fourrés, les oreilles ouvertes, l'œil au guet, le col droit et la rosée au flanc, un cabri voyageur, en quelques bonds alertes, vient boire aux cavités pleines de feuilles vertes, les quatre pieds posés sur un caillou tremblant. Tout un essaim d'oiseaux fourmis, vole et rôde, de l'arbre au roc moussu et des herbes aux fleurs, ceux-ci trempent dans l'eau leur poitrail d'émeraude. Ceux-là, séchant leurs plumes à la brise plus chaude, se lustrent d'un bec frêle au bord des nids siffleurs. Ce sont des chœurs soudains, des chansons infinies, un long gazouillement d'appels joyeux mêlés, ou des plaintes d'amour à des rires unis. Et si douces, pourtant, flottent ces harmonies, que le repos de l'air n'en est jamais troublé. Mais l'âme s'en pénètre, elle se plonge entière dans l'heureuse beauté de ce monde charmant. Elle se sent boisson, fleur, eau vive et lumière. Elle revêt ta robe, aux puretés premières, et se repose en Dieu silencieusement.